Gezeka Vice President atu aziko lino la Malawi ife timakondani kwambiri ili ndi chenjezobe kwa inu mukuyankhula kwambiri za zanu aboma limene likulamula pano Dr. Lazarus Makafe chakwera kuti mboma lawo mwachuluka mbava kwambiri ife timakuziwa tagwira ntchito takhala nanu ipekengezo chako iluka mankhula zawina mziziwaso kuti anthu ena atakulankhulaso zawina ndiye mwina nkhani zikuti zibalance bwana pamene mukuyankhula za chipani chimene chikulamulazo mavuto ambavawo zikazosangasa mukabweresaso mboni imene mukuwoziwa imene ulipo kunena kuti nafeso mwina zambuyo musi ndichakuwakumbutsa Malawi zimene zakhala zikuchitika ndiye ili ndi chenjezo kuti pamene tikusukula bala lawina zionese kuti wina atakusukula bala lako ndithu apa tithokonena kuti sewero la tikufera njilija tsopano litha kukwanira tsopano kulowa ndithu ku politics kulowa kundale ndezi zimene timaziona kutifera njizija zikubweranso ku politics pamene manganya amapanga play character yo langiza nzake yokhala ngati wanzeru kwambiri muti kufera njitu mmene pamene winiko amabwera ndi kuvuta ine ndi nyoo pamene achisi amabwera ngati munthu wina ake opepera ndi anthu amene osewa abwera ku politics kwabweranso nkhondo ku politics sono iyi ndi real nkhondo osati zasewaleyayi koma nkhondo yeniyene. Actually it's just so interesting to watch. Iniyo mukuona bwanji zimene zikuchitikazi motero kuti amaikolo usi mukati mukufuna kuti mupindule nayo nkhani imene iyi musayang'ane mbuyo chifukwa mukayang'ana mbuyo muchedwa si galu wina aliyense okuwa amene mungamamuope mukamayima kumachifukwa kuti galu akukuwa ulendo wanu simukafika. Ndamva chisoni kwambiri kuona video ina yochokera kwa Jeremiah Mwaungulu amene amatchedwa kuti chisi lero li achisi ndithu afika saizi yokuti akamuukire Michael Usi kunena kuti amaaba kuadira chifukwa nkhani yake ati chifukwa choti Michael Usiyo akuulula zakatangale wa mboma kumafusa kuti achisi mwaganiza bwanji musatenge tu character yanu yapati kuferanji ndi anthu ayione kuti popeza mmakhala opepera ndiye ndi inunso opepera. Andifunso ndionena kuti kodi ino achisi ngati Michael Usi ali munthu wokuba amene amaaba kuadira nthawi yonseyi bwanji si maulula popeza nzanu iyi akuulula pano pa zimene waona iye mboma inu nthawi yonseyi munali kuti kodi mmene mwapangira muja anthu atanena kuti iniyo mwalandira ndalama ku MCP pakana kupita ku MBC kumene kuli chisiru china chake chimene chooneka ngati ndi director koma ali kape amene ali ngati campaign director wa MCP amene cholinga chache sikugwira ntchito iya ine professional mana koma kupangira campaign MCP ndikukajambulisa kumene kujako anthu akanena kuti iniyo ndinu opepera anthu alakwa kamena kuti chechi achisi mwalandira ndalama anthu alakwa komanso kuti nthawi imeneyo Michael Usiyo analiye kuwadira ku 9 years ago 10 years ago analitu bwana iniyo munali ongopangako sewero mwina ndikanakhala kuti ndikulankhula zimenezo ndi ine chifukwa ine ndinkagwira ntchito limodzi ndi iye ndipo Michael munthu amene anali naye close kwambiri nali ine. So pano iniyo munali kuti mumangobwera simunali part of the management bwanji anyake akuadirawo sana muchite reprimand kapena ndikunena kuti takuchosani ntchito ndinu munthu wokuba koma munthu anachoka kuwekha kuadirako masuti mavali mumokalani masuti pano atamabwera pano mwa makate ya ukaoka amuna wawa kunali kuti amene mwa makate ya ukaoka uyu wisikoti kotentha ukako alibe chili chose so uyu inalibe chili chose olemera ndinuyo tibisa ngati ayi ndi chanu uyu mimba ayikulu mmoja mango tonse ndikufosauka pano olemera ndinuyo ani papa tindi chani awa pongo tanga wa ndifuna feteleza osauka uyu hule osauka uyu pana ndraba osauka tonse osauka ndiye munthu zakuti tatiye muni makufuna ni kwambiri wanipeza musange pamoja fajine sini makumvesa ndi kuti bambo iniyo ndino pepera iya ndikukufuta ndino pepera koma somo ndi chimakhala chani
ine kana ngati ndinofasa ndikupepera iya chemwali muzimvesesa uyu amapangawa asiyana ndi chemangani inu simukatenge kachenjeredo kazanwa inu zona mbwere pano ndiye muzidula zalanga tikaze ineyo akazanga anachoka kuti chanini kuti chanini kuti chanini amalombe kwanji kwa oho machita bwino kubwera abwera ndimukhala apa ndi amuna anu ini mamuna mini sikumvesa bambo khani apa ndi akazana bwera ndimukhala apa tisikhalira zaino achisi munatani ndimoni khala apa chinchimwene changa chazi iya nthawi wako akufika tu akumene kuti pangosemphana mwina ndi 20 minutes auta kuzatani usakhala ife tikufuseni khalani pansi mese ne mubwerera nkhani yomwe abwererewo tikufuseni ine azukulu anga ndikufuseni inu kuti ine usandifusa malume koma ndimve kuti iwo akuti akukusani kuti bwanji panopa ati tiyowa ine chinangwapeza ali konkono ati tiyowa anabwera kuzawu kuti ati inu mukuakanabe ati simuafuna ndipo pali inu pati munanyamuka ati khayazana litali kupita kuzama voti zama ID kumapakana lero simunatani simunabwere ndiye kubwera kwawo amabwera kuti azadandaule ndiye nimene ndikuwafusa kuti kodi inu mmene mmachoka ku nyumbako azukulu athu omwe afusa mwakhala pasi ino ngati anthu awiri ndikukambirana ati sanakuuze chabwino sono kubwerako mukubwera kuti mufuna ukwati muchokeko popeza iwo akuuza nikuti sakufunani ndiye nimene ndikawauza kuti ngati kapena mwina iwo uzukulu anga sakukukwaniritsani mufuna mawakwatireso pano azakhaliwa achemwali angawa kapena iya mwayamba za mageye mufuna mundikwatire ine fechine ndikwafuna ndikaletu nimene mukubweramo ine chokuti amunano abwera kuno ninkhani isimuiziwa ndiziziwira kuti chifake ndikudabwa ndiziziwira kuti iko chifake ndikudabwa kodi inu chifukwa chani chimati tikayambana simafuna kundikhazika ine pansi munthu okhala ine nkaza chimene umandopera chani mapondo undiuze kuti pakhomo pano ndikuvutika izi sikundithandiza umangothamangira kwazakhala kupazanena ndeyankhani akuti kwafuna azakhale wakwatire bambo ngati mukufuna zokwatirana ndiyawa tipange ugoze panopa kapena bambo ngati mukundifuna ineso ndilileni mukanakhati inu mandifuna ine bamulileni ndikufuna ineyo kundiyankhula zonse zimene mukuzona kuti ndikulakwitsazo koma kumangothamangira kwa azakhale kumangothamangira mati azakhale akuzeni kuti yani baba bwerani mugone ndi ine lero eti kapena mmathamangira kwa ineyo mmafuna ndikuzeni kuti bambo mugona ndi ine lero azakhale awawa ine sindanyengerera ya uncle uyu ali ndi vuto chili chonse chimene ndingalakwise nyumba alibe nthawi yondiyankhula bambo ndifanye mafuta nthawi yache ndikutenga newspaper iro aitembenuza amaliza ayambiranso akatero WhatsApp ndikati ndayankhula nawo tiyeni tikadye chakudya chililede chakudya chwangoja ija akangomaliza pamenepo TV abambwa nthawi yaine yoti tikhale tikucheza ngati ndili ndi zina zofoka zanga ndiuze alibe chikangola kwika china kuthamangira kwaza bambo ndichifanya kuti mukamuyangana zukulu wangayi si mulongo wanutu uyutu sitina kuyikira ni nyumba kuti azikhala ngati ni mulongo wanu ndichifanya chopanga mabanjawo sanapange zokuti mulunguyo sananene kuti munthu ndi mulongo wache azikwatirana facho makhoza kumangu muyangana mulongo wako kusiyana ndi mkazi ako ineto akazanga kuti ndakwatira sininga mangu ayang'ana mwamva bambo sininga ngomuyangana pacho pacho palibe ubale ni nkhondo ya Argentina ndi Russia palibe pa ubale sona inu ngati amutu muzikhalira kumaonera mavideo kumaona news tayo kuti awawa mukhale nawo mukambirane muyipeza taja eya chimene akwakanira bambo wachifo choti averenga manyuzi nkonera iya ngani ili pananso musaisokoneza payaso tunanuma kwenda kusokoneza ngani azakhali mwakula ngani ili pano ina kuti awawa akayambana nyumbamo alibe nthawi yokhala pasingati banja ndikukambirana kuti vuto lilabwera bwanji kodi niyo amuna musimukakhala nawo pasi ara musimukakhala nawo pasi nanga kunali zambiri mbiri ndiye ndikufuza kuti ndena chira chise kwa nkoso tinalito akapolo wanu bamo basi nkhani yake yoyankhula na iwo ndini akaverenga nyuzi kapena aonera china kunali bezoti ayang'ane pama foti zimene mupangazi kunalibe ndiye chabwino ineyo mbanja mwanu china chiyonse chikajika mapita nacho kwa nkoso simukakambirana ndiyo awatu ndiyo awa zimene zisizichitika ankoso tusiya akapolo wanu palito mabanja ina kunjako ankoso awo chiaonere siku la unkhoso pakana lero saaziwa
koma inu siku ndi siku mmabwera kuno ndifache nena kuti bambo mwina munasankha molakwika mufuna mayi sugar mami kapena mukundifuna ine ndikakhala ine ndiye sindingachedwe nanu bambo ndikukulolani ndikale ndipo soti nkhani zanu zitatopa nazo mwabe inu ndi awa nyamukani mukakambirane kunyumba te koma mwathandiza kuti chani ayi nkhani ndionera kuti tikukuthandizani kuti nkhani kuchokera lero musamangobweresa kuno iya muzikakambirana kunyumba ndipo zukani bambo muzikakambirana kwanu chocho ndileke kumachoka 3 days inu bambo ndi munthu wopepera kwambiri mwabe taone ndimene kuonekera ngati amwakalemuwa pomwisana amwemuwa nanga muti amwemuwa mukaoneka bwanji bambo musalire mwana makuti azirira mkazi mukulira ndi inuyo inu bambo mpite kuchipatala kakuunike nimuna ndi inu wankazi iyo ulukayiredu kwa usimu aona mamuna kumayira chochi ndima mkazi soka chikamaenda kunja kwa anthu akamaona iye akulira siti ndammenya bambo ngati muli ndi misozi yambiri tapamo nina mundipaseni koma nyamukano ndi akazanu muzipita te asogole kuti kauna niso ati asogole ndo kuma iyi ndi upipire asogolo anga munazitengera mavuto bambo tieni tieni bambo mamuna watu ndi choname mamuna watu ndi choname munafika poti mpaka akupotilili imeja nali nyumwisa nanga siyo jando pepe ndipo tu mabanja wakuseweresedwa ineneka nakhala kone ndine kazi ilanga ndikulima ngati mutumira taisina